Таханлерчу дийнахь вай нахана юкъахь лелаш доккха зулам ду. И зулам хӀун ду аьлча, харцо а ю, и йоккха харцо хӀун ю аьлча, стаг зуда дӀасакъаьстича, юкъахь бер а долуша, доьзалхо а волуша, и доьзалхо вовшийн ца гайтар тӀехь. И доьзалхо вовшийн ца гойтуш. Дукха хьолахь нанна доьзалхо ца гойтуш хуьлу, амма иштта цӀацӀа нана дӀа а йоьдий бераца, дена и ца гойтуш а хуьлу. И дехьа ерг а, и сехьа ерг а, и шиъ а йоккха ши харцо ю, АллахӀан омарна дуьхьал хӀума ду иза. Муьлххачу хьолехь а, и шиъ муьлххачу бахьаница дӀасакъаьстина далахь а, гергарло цаьршинна хадо йиш йолуш дац. Бер иза цуьнан нана а ю, и мел гӀо хиллехь, да ву иза мел гӀо хиллехь. Эцу берийн гергарло леладайта дезаш ду ненаца а, деца а. Цу кепара нанас дена гайта деза бер а, дас нана гайта еза цу беран. И хьегадаро, и бер а цу дех а, цу ненах а, цаьршимма вовше вон а дуьйцуша, цу беран деш зе бен дац иза. Цара шайн даьлла долу дов бахьана долуша цу беранна зе до. Иштта дукха хьолахь, масала, денанас а, марнанас а эр ду-кх цуьнан хилла йолу. Марзхоша а харцо лелайо, вон зуда яра, вон нус яра, иштта дара, гойтур-м яцара, хӀуьттаренна, бохуш кхин цхьацца бахьанаш хӀиттош. Иза шадерриге АллахӀан омарна дуьхьало ю иза еш йолу. Дала иза и хӀума эрна дуьтур а дац. Сийлахь волу АллахӀ Дала мушрик нах а, иштта жуьгти а царна, уьш харц хиларна, цара зулам дарна дуьйцучу хенахь АллахӀ Дала даиман бехк боккхуш олу царах, цара гергарло хеда а дора аьлла. Цу кепара жуьгташна неӀалт хилар долу бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цара гергарло лела ца дар, хедадар бахьана долуш. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху сурат Бакъара чохь 27-гӀачу аятехь: «الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون». ХӀокху аятехь вайна хӀун билгалдолу хьуна аьлча, гергарло хадо мегар ца хилар. Я ша хадо мегар дац, я кхечуьнга хедадайта а мегар дац. Цул совнаха гергарлега аьлла ду АллахӀ Дала: «Хьо лелийначуьнца лелор ду ша, хьо хадийначуьнца хадор а ду ша». Ткъа хӀокху меттехь кхин доккха къа ду и гергарло хедош хилар. Бер а, нана а, и шиъ гергара ду, нана йоӀ ду и шиъ, я нана кӀант ду и шиъ. Эцу кепара да, бер а, и шиъ гергара ду, кӀант да ду и шиъ, я йоӀ да ду и шиъ. Цу кепара и бер ца гайтар я нанна, я дена, цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан омар хадош хилар, АллахӀан Ӏеса хилар уьш. «ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل», боху Дала. Ша леладе аьлла долу, ша вон аьлла долу гергарло лела а ца до цара, вовшийн тӀе а ца боьлху уьш, боху Дала. Ткъа нагахь санна эцу берийн гергарло леладойтуш дацахь, цу беранна аш деш зе ду, гергарло хедадойтуш ду аш. Цундела цу кепара АллахӀан Ӏеса хуьлуш ду шу. АллахӀ Дала иштта цул совнах кхечанхьа а боху: «ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل», кхечу сурат чохь а, сурату Ар-РаӀд чохь а боху АллахӀ Дала иштта. Цундела вай эцу шина аятехь муха кхета хьуна аьлча, гергарло хедадар иза, «ويفسدون في الأرض», латтана тӀехь бохам бар ду, боху Дала. «أولئك هم الخاسرون», эхарт дийнахь эшначарах хир бу уьш. Аьлча, эхарт дийнахь жоьжахати чу гӀур болчарах хир бу уьш. Уьш жоьжахати чу гӀург хилар бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, гергарло хададар бахьана долуш, гергарло хадийтар бахьана долуш. Ткъа шарӀехь а цундела бер а нанна гайта дезаш ду, бер а дена гайта дезаш ду. Шеко йоцуш, и бер а хьегадан мегар дац я ненах, я дех а. Шу шиъ дӀасакъаьстина хиларх, цу берийн хьо нана ю, цу берийн хьо да ву. Аш шимма цхьаллиг цхьа бакъо яц шишина и бер а хьегадан я дех, я ненах а. Шаьшшинна цхьа цатам хилла вовшийн кхета а ца кхетта, юкъаметтиг галъяьлла шу дӀасакъастарх бер бехк бац. Беран зе ма де, цундела бер а нана йолчу а дагӀийта, бер а да волчу а дагӀийта. Беран вон хӀумаш ма деца. Бере вон хӀумаш ма дийца, хьан нана иштта ярий, хьан нана хьо дӀа а къоьссина дӀаяханий, тӀаккха хьан да иштта варий, хьан дас ца кхабарий бохуш хӀумаш ма дийца. Да муха валахь да ву, нана муха елахь нана ю. И шиъ вон ма дийца вовше. Мухале а и гергарло ду, и хила даьлла ду и гергарло. Дай хоржуш ца хуьлу, я наной хоржуш ца хуьлу. ХӀорамма шен ницкъ балахьара, шен да уггар дикий хуьлуьйтур вара, шен нана уггар дикий хуьлуьйтур яра. Делахь а иштта ца хуьлу вай иза, гӀалаташ доцуш цхьа а вац. Цуьнгара цхьа гӀалат долу, вукхуьнгара кхин гӀалат долу, хьоьгара а цхьаъ долу. Шегара гӀалат доцуш, шегахь кхачам бацар доцуш цхьа а вац. ХӀорангахь ду шен цхьа кхачам бацар. Нагахь санна ахьа цуьнгахь цхьа кхачам бацар аьлла, цунна бер ца гайтахь, хьуна хьан бер ца гайта, хьоьгахь хир ду цхьа кхачам бацар. Делахь АллахӀ Дала вай кхачам бацарш къайла а хьуш, вай ша долу хӀуманна тӀехь гучу а ца дохуш, иштта дохуьйту вай. Цул совнаха АллахӀ Дала аьлла ма-хиллара: баккъалла а хьо шен къинхетам бу, баккъалла а хьо гергарло ду, хьо лелийначуьнца лелор ду ша, хьо хадийначуьнца хадор ду ша, боху Дала. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь и бер хьегадахь ненах, я ахь и бер хьегадахь дех, АллахӀ Дала хьоьца гергарло дӀадоккхург хилар гойту. Ткъа Дала хьоьца гергарло шен дӀадаккхахь, хьуна Ӏазап хилар, хьо юьхьӀаьржа хӀуттург хилар гойту цо дуьненахь а, эхартенахь а. Цундела мегар дац, шарӀан дуьхьал ду, АллахӀан дуьхьал ду, цо даийтина долу хьукман дуьхьал хиларх терра, бер хьегадар я ненах, я дех. ШарӀехь дерг муха ду хьуна аьлча, масала, стаг зудий дӀасакъаьстинехь, царна юкъахь доьзалхо валахь, и доьзалхо 7 шо кхаччалца йоӀ ялахь, 9 шо кхаччалца кӀант валахь, ненегахь хир ву. Амма нагахь санна и маре ца яханехь, амма и зуда маре яханехь, тӀаккха и доьзалхо ненан нене дӀалур ву. Ненан нана яцахь, ненан йише дӀалур ву. Ненан йиша а яцахь, тӀаккха ден нене дӀалур ву иза. Бусалба динан Ӏеламчу наха шарӀехь хӀоттийна болу бехкам, низам, хьукум иштта ду. Цундела вай шарӀаца даха дезаш ду. Иза беркате хир ду. Амма цуьнан маьӀна дац и ненаца Ӏаш далахь а, да волчу доьдуш дац и бохург. Да волчу гӀур ду иза буьйса яккха цхьаъ, шиъ. ТӀаккха царна луъучу хенахь цига гӀур ду иза, юха хьалур ду иза. Иштта ду иза. Я и маре яхча, тӀаккха кхидӀа цунна гойтуш дац бохург дац. Нийса. И зуда шен маре яхана кхечанхьа хӀун меттара рицкъ дӀа а даьлла. Амма цунна луъучу хенахь бер гайта дезар ду. И ца гайтара ислам дин дуьхьал ду. И ца гайтара ислам дин дуьхьал ду. Цундела ма хила ислам дин дуьхьал, ма хила шарӀан дуьхьал, ма хила АллахӀан дуьхьал. Шу дӀасакъастарх, дехой, ненахой, и беран гайта шайн дай, и беран гайта шайн наной, и беран гайта шайн дехой, и беран гайта шайн ненахой. Цу беран дехой оьшу шуна, цу беран ненахой оьшу шуна. И бер хьега ма де, нагахь санна баккъалла а шайна и бер дукха дезахь. Хуьлийла иза йоӀ кӀант, хуьлийла иза кӀент кӀант, хуьлийла иза йоӀ йоӀ, хуьлийла иза кӀент йоӀ. Ма хьегаде и бер дехох, ма хьегаде и бер ненахох. Гергарло леладайта цуьнга, бер дӀа а дига, бер схьа а даладе. Цу берега ма бийца я дехой вон, цу бере ма бийца я ненахой вон. Муххале а хилларг хила даьлла, рицкъа чекхдаьлла дӀасакъастарх, хьо тхан ву, хьан бохуш дийца, хӀунда аьлча аша цу нанна вон хӀума дийцахь, эцу берийн нана ма ю иза, йоӀ елахь, и йоӀ маре яха езаш ю, тӀаккха хьан нана иштта хилла, вуьшта хилла бохуш цунна дуьйцур ду, эцу шайн беран вон хӀумаш дуьйцуш ма ду шу. Цундела нагахь санна и да вон вара бахахь, и да цуьнан хилла ваьлла, цуьнан да ву иза. ТӀаккха и йоӀ маре гӀур ю, йоӀ елахь, я кӀант валахь, зуда ялор ю цо. Доцца аьлча, аша цуьнан да вон вийцахь, эцу ден долу бен сий ца хуьлу цу берийн. Цундела вовшийн дика бийца, вовшийн лара, и бер а хьега ма де я дехох, ненахох. Хьегадар иза АллахӀан хьукман дуьхьал ду шуна, амма хьега а ца деш, и бер дехьа-сехьа а дохуьйтуш хилар, иза АллахӀ реза болу неӀ ду шуна. Иза АллахӀ реза волу неӀ бу шуна. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.